So at least 565 people are dead and more than 28,000 infected with coronavirus around the world. That's if the Chinese are telling the truth about the numbers they're reporting. And there are experts raising questions about whether those numbers are accurate. Good evening, and thank you for joining us. The new coronavirus outbreak has passed a grim milestone tonight. After a brief respite, the number of new cases has risen again. At least 36,000 people are infected, including three more on the quarantined Diamond Princess cruise ship. Chinese authorities say 81 more people have died in China, bringing the death toll to at least 800. That surpasses the 774 deaths recorded globally during the 2002-2003 SARS outbreak. One of the most recent deaths in Wuhan, a U.S. citizen. This 60-year-old is believed to be the first American to die from the new coronavirus. Meanwhile, more than 200 Canadians are under quarantine tonight at CFB Trenton after being airlifted out of China. Dozens more remain in the epicenter of the outbreak, waiting for government help to get home. Mike Le Couteur explains when they might return to Canada and what they can expect when they get here. Well, a man who's become incredibly well known around the world because of the coronavirus has died. This is the Chinese doctor who tried to warn the medical community about the coronavirus. He was told to be quiet by the authorities before weeks later being diagnosed with the virus himself. Yogi Thamby Chakavanan, se mwa. Kree, gide, zize ke par lanatir. Sa fer mwa rapel kan sa dokter la finn mor e kan li ti dir kelke mwa de sela, zot inn persekit li, lalwa setadir, inn persekit li, e get, linn fight kanmem, linn trouv lamor. Nou pa dir ki ti kapav prevwar, pa prevwar, me kanmem, linn dir li. Sa fer mwa rapel mwamem an 97, kan mo ti dir dile pa bon, e blok mo emision, e Medical Council, kanmem, li finn fer persekit mwa, zis pou dir ki mo dir dile pa bon. Zordi, lemond an antie vegan, ki pe koz lor vegan, e lemond an antie pe dir bizin pa bwar dile. Setadir, premie personn ki ti dir sa dan Lil Moris, se mwa. Setadir, pa dir prediksion, se enn matematik, se lavwa de lanatir. Se kan nou dir lanatir. Lanatir, li kontrol letou. E lanatir, li, li avoy enn mesaze. Si ou pa ekout so mesaze, setadir li ki pran desizion. Se vwala. E ou trouve, setadir, ou bizin pran tout prekosion. Ena enn zafer ki mo ti a kontan dir ou. Mo ti a kontan dir ou ki lafwa dernie, mo ti dir ou fransman, li pa vinn par sovsouri, li pa vinn par lera, ni serpan, rien. Se enn viris ki inn anvwaye, se koumadir enn simik, li ena so travay pou fer, li bizin fer so travay. Mo ti fini dir ou, fode pa zordi nou reale vini, Sinwa manz tou zafer, e kan de milie, milie dane zot manz mem afer, sa pa finn sanz nanye. Sa se so labitid, linn manze. Kom pa zis li tousel, ena komie ki manz ninport kwa. Zordi, si bizin pou atake, kouma nou fini avek sa bann la, nou pou atak lot bann la osi. Bon. Zordi nou koumans nou deziem sesion ki vremem sa ti'nn bien pase, premie sesion. E ki mo dir ou, tou seki mo pou dir ou, mo pou pran bann lexanp, me mo pou dir ou exakteman seki pe vini e seki pe arive. Right. Li bon ki mo dir ou, sa viris la pa'nn date 2020. Sa viris la, li date boukou pli avan. Boukou pli avan sa viris la date. Si ou trouv enn dimoun pe mor zordi, vedir li kapav finn porter sa viris la enn an avan. Aster la, ou trouv li pe mor. Ena bann dimoun ki li kapav gagn viris la zordi, li pe mor dan de trwa zour, parski kifer, li, so sistem iminiter bien feb. Mo ti dir ou sa lafwa dernie. Me ena dimoun ki so sistem iminiter for, li kapav pa'nn mor, me li partaz sa avek plizier dimoun, aster-la li pe mor. Sa donn fini konpran mwa ki pa neseserman ki sa dimoun la inn gagn li aster-la. Me la, kouma mo dir ou, sa se enn viris, li pa mor. Mem ou pou trouv enn vaksin, ou pou trouv enn medikaman, sa pou apez lesoz, pou diminie enn tipe presion, pou fer ou krwar ki sa viris la inn fini, me li lamem. Li pou fer so ravaz ki li bizin pou fer, li pou atak seki li bizin pou atake e li pou fer so travay. Savedir inn ariv ler pou lanatir pran ledevan. Ay. Bon, ou ki kone bann sinptom ki sa viris la. Ou kone enn tipe so sinptom, seki ou kone, resers ki'nn fer, so sinptom touse, lafiev, so sinptom se toufe, mank de respirasion, e avek bann tipti zafer. Les mwa mo pou dir ou exakteman so sinptom. So sinptom, li atak ou leker. Li kapav fer ou gagn kriz, koumadir ou pe gagn kriz epileptik, apre enn ti moman ou mor. Li kapav donn ou enn kriz kardiak. Li kapav donn ou enn problem tronboz. Li kapav donn ou lezot konplikasion ormonal, li zwe lor ormonal. Li kapav fer ou steril. Tousala zis pou pa reprodwir, parski, kouma mo'nn dir ou, ena 8 miliar, se lanatir bizin 4 miliar, se nou planet deza lour. Se so travay ki li pe fer. Selman pa atann dan 1 mwa, 2 mwa, sa pou arive. Li kapav pran inpe letan. Li pou pran inpe letan. Me selman, li pou arive e li pou fer travay la. Mo ti dir ou lafwa dernie, pou ena 12 viris ki pou vini, ki pou atake depi enn kote. Li pa manti. E kan mo ti fini koze mem, apre ou tann enn A5 ki'nn vini, ki li pe vinn dan bann zanimo. Ena pou vinn dan vas, bef, dan enn bon lokazion li pou vini. Ena pou vinn dan samo, kot ena pli boukou samo, li pou vini. Zis pou sinpleman ed pou diminie ankor bann dimoun. Bann serser pe fer boukou resers. Boukou de resers zot pe fer zis pou, koumadir, soulaz ou, ed ou. Me pa bliye, ou pa pe gagn sif exak. Mwa, mo konn sif exak. E ou tann dir ki tan mil ki'nn malad, ou kone ena enn lalwa ki dir ou, inpe lignorans si bizin gard ou. Partou li ete sa, li isi, li partou. E ena enn lalwa ki dir ou laverite mem ou pa kapav koze. Si ou koz laverite, petet ou pou mal pase, ou kapav lisansie, ou kapav transfer, ena boukou de soz kapav arive si ou koz laverite. Alor, li koumsa, exakteman, mo dir ou, mo ti koz laverite kan mo ti dir ou dile, me mo ti koz laverite, me sa li ti blesan. Me zordi, inn ariv vre. Setadir, ena pa ankor kapav aksepte sa laverite la. Me ou trouve, li pa pou swazir laz pou li atake. Li kapav ti bebe fek ne, inn deza ena limem, ti bebe fek ne, li kapav mama la inn porter sa, mama la osi, e pa bliye, ninport kel az kapav perdi lavi. Mintnan, ou pe atann kan enn dimoun inn gagn lafiev, li pe mor ek lafiev, ou dir li mor ek sa viris la, parski analiz mem pa pe trouve, ou trouv komie dan karantenn, pe gard dan karantenn, pa ankor kapav deside si dir si wi, li ena viris la ou li pena viris la. Sinon, avek analiz, ti kapav fini dekouver ki ena enn viris. Bon, nou gard sa dan karantenn, nou larg sa lot la. Mem sa bann ki ou trouve inn bien, inn dir aster zot al zot lakaz. Si zot ti enn porter, Zot res touzour enn porter, pou ena enn zour ki pou ena zot fin. Ou trouve ena boukou plas pe dir bannla ti'nn gagn sa viris la, me zot bien, pa res dan ilizion. Zot pa'nn bien, li'nn ralanti. Pou ariv enn moman, ou rapel siklonn Carol, bannla dir siklonn inn fini ale, soley partou, tou dimoun sort deor, apre siklonn revini, parski so sant ti pe pas lor ou pei, definitivman, kan li pe pase, li pe ale, e letan li revini, parski dan sant la, li ena enn kalm. Li osi, li ena enn kalm parey sannla la. Li osi pou ena enn kalm, ou pou trouve tou oke, pena traka, rekoumanse vwayaze. Me apre, kan li pou pas bien lor ou, lerla ki ou pou kone. Vedir, ninport kisannla ki kapav gagn li. Ou pena sa bann prekosion ki bizin pran la. Mas, ou met mas dan nene, dan labous, ou pou komann mem konbien mil mas, mas. Inn fer pou kan enn dimoun touse, bakteri, koumsa, ou lapousier, ou met sa bann mas la, kan mas la inn ranze. Pa'nn ranze pou sa viris, sa prodwi simik la, sa. Inn ranz bann mas, nou tou nou kapav, mo al pintire, mo met enn mas, mo pe al pas enn kout balie, mo met enn mas, mo met enn mas, mo rant dan ICU, tansion, mo touse, lot la touse, ena enn ti problem. Li pa pou introdwir ki, mo ti tann enn ti dir, enn profesionel dir lot zour la, e fode li touse, krase, lerla ou pou kontamine. Sa osi, ou pran bien prekosion. Pa doute. Enn viris, li kapav introdwir ninport kouma, ninport ki kote. Enn blesir, enn viris kapav vinn poz ladan, li introdwir, li ale. Me par kont, ou kapav servi mas pou enn bakteri. Me enn viris, ninport kouma li kapav introdwir dan ou. Li bon ou pe met mas, li bon ou pe pran ou bann prekosion kot ou pase zordi, ou pa pe konn figir dimoun la, nek ou pe konn, ou pe get zot par mas. Li bon sa osi, li inportan sa osi, li zoli sa osi, ou pa pou kone, letan enn zour, enn dir ou nou tir enn foto, ou tir foto ek so mas, ou pa pou kone kisannla ou tir foto. Right. La, dimoun pou kontign met mas pou ale mem. Ou met mas ou pa met mas, kan ou non finn fini programe, ou pa pou kapav esape. Ninport kisannla. Right? Ou pa ankor gagn okenn rezilta kot ou pe viv la aktielman isi, ou pa ankor, mwa mo dir ou ena. Ena li, pa atann, kouma mo dir ou taler la, ki ou trouv enn dimoun, li pe korde avek laflienza, ou dir samem sa, e kan ou pa ankor ena enn analiz, personn pa antor, parski pa'nn prepare enn laboratwar, pa'nn prepare sa bann sibstans pou fer analiz la. Pena okenn laparey pou detekte sa malad la. Apepre, zot pe esey trouve apepre avek zot bann sif, bann serser, zot pe esey detekte. Me mo redir ou, ou kapav trouv enn dimoun, ou trouv li gagn infarktis. Ou dir, be sa inn gagn infarktis. Me sa viris la kapav donn ou enn infarktis. Ou kapav trouv enn dimoun, so tansion pe grinpe. Ou pa pou kone. La, letopsi. Letopsi pou trouv akt ki finn arive. Letopsi pa pou al trouv sa viris la, pou dir, "O be non, li pa'nn mor ek sa viris la, li'nn mor ek tronboz, li'nn mor avek enn panik, enn panic attack." Letopsi pou trouv sa, me intern, se sa malad la, mo pa apel li enn malad, mo apel sa viris la, mo explik ou bien kouma li ete. Ou kone ki apel enn pis? Kan ou met enn pis dan ou lekor, li pran kontrol de ou servo e de ou lekor. Seki posed sa viris la, savedir li'nn fini enn pis. Savedir sa, li pran kontrol, li dormant, kouma mo ti dir ou larouzol lafwa dernie. Larouzol, me li pa sa violan la, me li pou vinn zona. Definitivman, li vinn zona. Ninport kel az, li kapav vinn zona, me viris la, se larouzol. Savedir li pa mor, li dorman dan ou lekor. Me sannla la, li, larouzol, li kapav fer ou gagn zis zona. Sannla la, ou kapav dans kouma toupi avek tou kalite problem. E ou kav kontaminn lot, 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 ou ale mem. Ou kav kontamine. Ou tann dimoun ti bien, dir get sa, li ti bien yer, enn sel kou toutou li inn gagn enn kriz, enn atak kardiak, li mor. Pa gagn letan sov li. Ou trouv enn lot ki vini, vinn sekour li, ou trouv lot la osi, mem afer. Savedir, mo pe dir ou pran prekosion. Ou pe koumans par trouv li. Ou pe trouv li. Definitivman, sa viris la, nou ti fini prevwar mem ki li pou fer so aparision. Me definitivman, li pe fer so aparision. Pov sa dokter la, li'nn lite, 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 li pa'nn kapav fer nanye, limem li'nn trouv lamor. Vedir, ou seki ou ena pou fer, ou bizin gard latet ot, moral solid e diminie sours animal. Pa vedir ki mo'nn dir ou, ou pou bien, ou pou sape ladan la. Me selman mo'nn dir ou, diminie sours animal. Pli ou kapav diminie diliv, fromaz, tou bann laser. Parski lanatir pou avoy li dan bann poul ki kontan manz poul. Ena boukou dimoun pa kav san pas poul. Li pou pase dan poul, pa krwar pou li zis dan lasinn. Mo ti dir ou kifer li lasinn, parski lasinn enn poumon, lasinn enn arter. Tou pei dimond, ou kone kan ou get bien, tou pei dimond inn touse la. Partou inn fini touse. Ena pankor detekte, pankor dekouver. Parski, akoz sa ou pa trouv so nom figire lor lalis. Partou, Lamerik, Kanada, partou inn fini touse. E si ena bann plas ki pa pe dir ou mem ki ena inn mor ou pa'nn mor. Enn lot zafer ki mo ti anvi dir ou mintnan, ou pe trouve, reflesi lor la, bato Lasinn pa pe kav rant dan Moris. E nou ti ena enn bon kantite kiksoz ki sorti Lasinn vini. Nou pa pe pran traka, nou pa kas latet. E mo'nn dir ou mo pa pou donn ou traka. E ou gete, si ou bizin pran traka ou non. Fer koumadir Lenn, deza ena kelke ka dan Lenn. Fer koumadir Lenn pa kapav avoy so bato Moris, li osi li vinn kouma Lasinn. Rien n'empêche. Pena nanye kav dir Lenn pa pou touse. Lenn pa avoy so bato. Ou grin sek, ou diri, nanye pa rant Moris. Ki ou fer? Mo dir ou, mo pa pou donn ou traka, me selman mo pe dir ou reflesi. Nanye pa rant Moris. Sa li vini, li vinn dan Lafrik. Seki sorti Lafrik osi nou pa gagne. Ou ki noumem nou, isi, nou ena kontaminasion, okenn bato, okenn avion pa vinn kot nou. Reflesi lor la. Isi, tou pie fouyapin ou pe koupe, ou pe ranz lakaz. Tou pie zak pe koupe, pe ranz lakaz. Later fertil, later fertil pe partaz bann dimoun ki bizin pou done. Bann dimoun, pa kone plis ki sa, mo pa le prononse. Later fertil pe partaze. Eski ou'nn fer plantasion inpe fouyapin, zak, et cetera? Eski nou pe plante batat, mayok? Eski nou pe kiltiv noumem? Eski nou pe reflesi ki nek enn gran terin fertil, nek pe, ou konn sa terin ebenn la, ou kone sa kouma enn later fertil, nou later, meyer later dan Losean Indien. Enn bon later kot nou kav plant boukou de soz. Mem pom, pwar, zoranz, mandarinn, tou bann fri pouse isi. Selman nou pa plante parski ena enn politik deryer tousala. Nou plant, nou ena terin pou plant pomdeter. Ou kone konbien mil tonn pomdeter nou fer amene, konbien mil tonn zonion nou fer amene, konbien mil tonn lay nou fer amene. Par kont, nou ena later pe ranz batiman. Tousala ti bizin. Ti bizin tousala pou eleksion, nou bizin fer li. Nou pa kav fer otroman, inn fer li. Me selman aster ki nou pou konn konsekans mintnan. Fran mo pe dir ou. Nou pou konn konsekans kan sa bann bato la pa pe rant dan pei, ki ou pou manze mintnan? Seki ena dan stok, dan sipermarse, samem. Reflesi bien lor la. Mo'nn dir ou sa viris la pa pou fini zordi, sa viris la pou fer so travay, apre li pou ale. Se lalwa de lanatir, mwa enn mesaze lalwa de lanatir. Law of nature, action and reaction, lalwa di karma. Parski si ou pa pran ou prekosion ek sours animal, li pou dormi dan bann animal, animal pa pou gagn nanye, ou ki pou gagn kiksoz, a sak fwa ki ou trouve, ou bizin degorz zanimo, ou bizin manze, ou bizin profite. Mo kit ou lor sa not la, mo pou vini avek trwaziem volim. Mersi.